بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь. Хьадис дийцар имам Муслим ва, Дала къахетам болба цох. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Ший дег чухь мискъала заррат миссел кура хинна саг ялсмале гӀоргвац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иззал чӀоагӀа кхерам йийцай из курал. Из мискъала заррат яхар укх дунен чу эггара зӀамагӀа дола, кӀезига дола хӀама да из, аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. Иззал кӀезига а кхы меттел ший дег чухь курал хьачу ма яйта, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цу куралах иззал чӀоагӀа лораде, аьннад. ТӀаккха цхьан къонахчо хаьттар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. Ай, цхьан сага ший тӀадувхаш дола барзкъа а, когаш дувхар а хоза хилар деза-кх, аьнна, хаьттар йоах. ТӀаккха, да, хоза хӀама тӀадийхача, хоза барзкъа тӀадийхача, цунгахь курал я аьнна, иштта кхетадаьд цо из. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. АллахӀ хоза ва, хоза хӀама дукха дезаш ва, аьнна. Курал цунгахь яц цун яхар да из. Ӏа хоза барзкъа тӀадийхадар аьнна, цунгахь яц курал. Курал фу я, курал сенгахь я аьнна хаьттача, цига аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: الكبر بطر الحق وغمط الناس. Курал я бакъдолча хӀаман саг кӀал ца садзар, бакъдолча хӀама саго дӀа ца эцар, нах шийла лоха хетар, нах шийла кӀезига хетар, нах шийла ийша хетар, наха ца вашар. Из я аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, курал. ТӀаккха динагахь саго еш йола курал геттара кхераме я. Ший нахала тӀехьа тоавенна хеташ динагахь, ший нахала цӀена хетар. ТӀаккха къаьстта Ӏилмангахь еш йола курал, из геттара кхераме я. Ший Ӏилманца кхыча дийшача наха тӀехьа цо курал яр, кхыча дийшача наха из ца вашаш цо къамаьлаш дар, из геттара ирча да. ТӀаккха Элчан, عليه الصلاة والسلام, никъ из ба. Элчан никъ ба курал, дег чухь курал хьачу ца яйтар. Нагахь санна из курал еча наькъа тӀехьа цунна къамаьлаш деш вале, цу сага дог талха хилар белгало я из. Из Элчано, عليه الصلاة والسلام, яхар деш вац, цун наькъа тӀехьа вац из. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу куралах иззал чӀоагӀа лорале аьннад. ТӀаккха шарӀано хьарам яь я курал. Сага дог талха хилар, сага дег чухь лазар хилар белгало я из. Элчан наькъа тӀехьа волаш вола саг цу курал е йиш йолаш вац из. ТӀаккха аз фу аргдар? Тахан моллагӀа цхьа хӀама белгалдеш, цхьа хаттар белгалдеш, даьча къамаьла дийша саго, масала, цхьан дийша саго къамаьл дича, ший даьча къамаьла духьал кхыча дийша саго хьа гӀалат белгалдеш, Ӏилманца, адабаца гӀалат белгалдеш, хьал укх чу гӀалат ваьннав хьо, е моттиг харцахьа кхетаяьй Ӏа, е маӀан харцахьа даьккхар Ӏа, е аят харцахьа хьадоаладар Ӏа, укх Ӏалам саго яхар харцахьа кхетадаьд Ӏа, аьнна, иштта Ӏилманца шийна духьала рад яьчул тӀехьагӀа, цунна духьала, бераш Ӏоховшадеш, дехьара-сехьара хьаӀехаш, мичахьара баьннаб ца ховш, гуш баьннаб ераш яхаш, уж къамаьлаш дар, чӀоагӀа мишта да уж къамаьлаш да уж, ийрча къамаьлаш да уж, де йиш яц уж къамаьлаш, харц да из. Дег чухь курал хилар да из. Из Элчан никъ бац, عليه الصلاة والسلام. Элчан наькъа духьал да из. Нагахь санна хьо Элчан наькъа тӀехьа вале, Элчан тӀехьа варзаш ва со яхаш хьо вале, из оамалгахьа, гӀулакхагахьа хьабакъ хила деза из. Хьайна дезача хана Элчан никъ хьаэцаш, хьайна безача хана бута-буташ хила йиш яц, массахана хила веза Элчан, عليه الصلاة والسلام, наькъа тӀехьа. Нагахь санна Ӏилманца хьайна духьала кхыча дийша саго къамаьл даь дале, хьай дале нагахь санна, цо даьча къамаьла Ӏилманца жоп ле, Ӏилманца къамаьл де, нагахь санна дале, деце, ла а дийхе, цо яхаш дола хӀама хьаийце, нагахь санна хьо боккъал бакъ волаш, хьо дийша саг вале, хьо бусалба саг вале, хьо Даьлах кхераш вале, цунна баркал ала дезаш ва хьо, цу хӀаман гӀадваха везаш ва хьо, хьай гӀалат долаш йола моттиг. Хьай бусалба воша, хьо санна волаш вола дийша саго, хьай гӀалат волаш йола моттиг хьона хьабелгалъеча. ХӀана аьлча хьона гӀо да цо деш дар. Из бахьан долаш, уж къамаьлаш ца а деш, Ӏоттараш ца еш, кура къамаьлаш ца а деш, оаш уж дой, боккъал а Ӏилманца къамаьл де. Ца дой, нагахь санна Ӏилманца къамаьл ца дой, цхьаккха ца оалаш, АллахӀа ший къахетамца вай дегашкахь йола курал дӀайоаккхалда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.